Yakai. He get cheat hard her be agent to go. Sure. We say who's we say, well, he could check a ball of castle in Mamsa. A clubishin, we say Guslanawara. I was a mala. We check more. Intog will Bordnamone Cogerulation commercial cutting. August will Gerulation. I'm winning to Simone Foes? Banham Cullivlin, out this bag of Wanamanish. Tahil Chadolic, the Tommy General, Tommy Bunch for one head. Ta Carricade, Mele Carney at the Porta Dushkelt Wheel. It's begging major to Wanch, August our goal, Cullivlin. Now be here, Gerald Collib, Wanch, be may bunch. You know, not get the key, I made you argue the Hirochi once I got service. Well, in Sheerna, Rian Vishan Jas, which Vian through you give us. Vishin Chin, and ye, Augusta Cummins, the Leno, near a Hoveran, Ahanman Hark, nor Vashi Groshenam Junior, who she led the junior Ricky. Because we see Queen Augusta Focus and see in General Monk. I care to Ortager. The Joshi Tamelin, the Leno show Joshi, August Tassar Worm and the one. Mark Lagocha, because Hasmatic Solosna Mocha, Nagar deeply fast like Rigus Safaris. We said on a gallower. We said on a gallower, Akale, Kahina, Susha Marty Vane. August Kana, Hora Holla, Maha, no, I had a Mortama. Well, we said near a big Holar Mahimalim, so not I did Ramahimal. Kahina to Samako Chain. Tá díimisteir mór don chud fiardha go chun dé bhuió tóce ag barúntacht aras damnan. Sé sin le rá an práise se bhain muiche dunis ó áchas tú fár mór síos le fána agus tá barúntacht a héana goil sil a go fada le dreithe chórach. Béle chórach. Se. Alana Bashford is an dom, Tama Mahoney Garna Gloch, be my Gimmers Pella la Fern Tochomon, or Gasimliana, be my Marcolin Gaelic, a Gamortis Pella Negata. Tama Gobish is Salon and Melushid, August be Magmunu Dancer, Dovin Yoga, Hossa Mag Dancer. Talán airhéitiad ar náit ón bhainsear bhíán nuair bhí misib fásanníos, fillí seanachí óráníocht, ach sin le rá tá sé sin fósáil inniu. Especially ger seachtar se chatte, bhí mu in a meas go rís buchas le dia, ceol tradiisiúnta agus óráníocht fillí agus. Hannig me go leor báchamí dearagas an péhearag, hannig me go leor hús. Agus an dóirí níos an sinna iad. Chaithí go rá buide gíní dó. Ní chuí an seoiad a chortaí níos ar díd a bhíad mar deartha go bunaid. Well sin ar dáhí lá máid ciún, chortaí róparú ar bheith teadar dúáile bheith cin dú dreastach í lá máire hi go mus le corachús thuair hapas scóir cúla cabhaidína chapán bháin hábach í nó. Tá an seániu mar ofa go panel teanga le gaige iris agus mu ddíiríthe ar na rangan robotics a ghailtháiste chomán a gcóir le Marco Hiráin príomheidir na Scottish. Rud úise chun cantar seo cinnti agus muidir le go fólam ach tá sé antapnabhacht tá sé ag máscú an códú agus an Lego technúil agus an robotics ar chéala chun tuairt sprachna áirithe agus áhhar. It's hard to get good at it. There certainly were areas which were brachleachtaí where the language has really died off fairly quickly, fairly swiftly, like places like Paula Thomas. I remember speaking to one or two speakers from around there, and their Irish is much more similar to Rossport, which had the R-cleal like they do in Donegal, that like Upboy and A and La Hashawohai and like that, as opposed to the kind of that sound that you get in Cartag, like Upbush, Age. You're a show what you're a yak makawaner where one boss. Force you there a hood. I guess no reading got to the source for I had a glass there. I last word. No, you fuck sticker a share, so sura war, Guskumia and tear a notion or You want to make it your I remember last year, you must have been on a jail.
agus an sa tar láid all the time since, all the time with him. Agus so mí ha gáú casa muithna. Agus í danig drachín agus fargi ram agus fargi bhóran. Sin nach mór an grá ó thugdaí dhéhhuiid, nach núntha de leabhar go fós agus éisteach le glór a lein. In London food thar ar a gréomh ar sé. Tá, suas le scór go le, na ní smó. Ach ní sé a gobrach trí lá sa teachtain inis. Tuigim. Níl gairí chomá sin lo, mar sin beidir bhfuil? Well, níl sam. Fí sin. Tá tú féin póstas doch a bhfuil? Á, tá mé pósta. Bhfuil mar an clingart? Well, tá, duna bí suas am sin inis, aber duna bí inis is cyn dhéhéad inis, dhéhéad bí an gúis agus bhfuil gwylgin a háinse go. A mae tiad a can chatrú héin, beidir gan eriach a corianna cún an sanál. Ach mae fi'n dyn inis a can le, tiad am a ta ffôl na gwylgin, yw ni ffeidir tyfa can mar sy'n dôch o gwrdd, ni hici sé dŵ. Dúnas fecha tifriochttaí dear muid na séidir na foclahíoch so sa tenaigéis agus na foclahach úsa te haine náile agus a gondamara. Acha tá difriocht idir focla dear muid bheith idir ráháile bheith ga go mar a chéile fiúin. Mu sé tá. Canúint wyn si dyn ysgein se wyn si chanúint bláidile le mu dingsan ar bhí muint tíocht níos. Well, der an seanolalas mar dhearta gestar gur léim capale, gur léim capal ó baile nua go dí an acléim. Níl a go man an capal siog go bhí an no cuirdig ná ach sin murder ar a ré. Go bin an brí ná an scéile tá tíhíir an acléim. Ach capal léimenis. Se. Agus gaiilenis bhfuil gaeltacht láidir nach líam lá na huire? Tá ach Jecht lá beidir cúideag séideag lá gan éon electric teach chuig an teach agus a rís mar dúirt mé inis san gimhre beidir gach caiicís bíon soltaí teach agus a gimimecht an tá mar fad agus tá daoine chur an ceiste amach bhfuil cén fáhfuil an brúar seo, cén fáhfuil an infrastructure den cuasaí electric, cén fáhfuil sé teach faoi brú an seo agus mas Dorda se gáchad fear a réiteach go déitin i gíascaireach ar mór. Réite siad or siad a seagad balasta agus a gud maidí rá. Bu siad amach a dí ceannach le gíascaireach íasc mór. Agus tanig siad a teach wufa an warige agus buín teach a bhíán teach na bíráidecha. Bu se tarint na chloiche dáhach agus níor se bhád gá túirta níos gur thug se. Bhfuil cuimh na watha ar an leiche sin? Bhí trúr sem ach ní ram se. Bhí sib sem Ra sé go donna nó bhíonna hí go máin ar a heasa si. Bhí se go breá, hí se go breach, hí faring mór cinnti bhealaige. Agus tíir a hála go ddíireach ar a crowd mór mí más na chorachaí. Gáganí égus dáhéad, sé cinn hiad go achaid, go choraid, bert chéan chorá. Agus cén chuir hála sé ná bathú chulaghine? Well ar nói, deir achad darach, deir achad darach, ní cen sé bheinin chorach leit. Ach, heis mu de tarn na neanchid. Wahaí gur an bhí gur an cáirte Bhí muidir ráid chocha be hí mu gur seáilt. Gus arán se bin sin go maidin? Tá. Scadraní se bin sin. Bhil maidin sin tanna dhéal se fámuid siar trasní dín an ra a gánaí. Bhí gáil an an? Bhí gáil an. Agus bhín scéal teachín sin ra? Ní a bhí go muinte bhí mála híar gal siar dúní mu de chéad chorach. Agus bhfuil de héala í catin seogad na rátáte bhí. Tá tí scóir. Ceanna te television. Coilí tíán. So sas caile tí an thu? Bhil Jonas coilí tíán. Leán? Tá tú gcuilta le muintíí leán mar sinna bhfuil? Tá, chuna cead. Ina? Deanna tá hir san áhead. Well, ant mis go Jan. Ó na? Se, san go fedi. Ó, duine gona leannaí mar sin. Sinné go díireach. Súil ceola cólaigh. Díana hennig scata géhu isteachá héhí sála go cúnala. Gus í rahas ag fear bhí héalaí go céiles na géhí. Hiige tiad ar díd go minic agus in sin deach i tiad daine hétiad am maithar bhharige. Ach láháin sin bhí bertead mála agus bhí na géhí ar díd.
Nur vi mische fasus din chilan bifo cracking tahan na vi dauso fulle ha og schachten agus vi kjol bra agus vi for transport ko ni ranna halne na goda tennishan vi skrimo din yerin nilana tamshan ked na go he din yerin nilana namshan Bólan tennis na lódran agus Cecha bhfuil cuasaí peile anse? Well tá sé go láidir ach go mór bhir sanhearach bhín ansamig an éosógan agus tá cuman seoisiir, cuman minúr agus cuman na ngáúir a bhín an seo. Cé bhéad fuin ar fád tágaí? Well sa táró inis nearach trícin agan ach sanhearach bhíh níos múna sin bhí suas le sécin go bárne agan. Agus cén sort cumórta sé a bhí? Bhín cumórta dáitiúla deisech agus sin sin ag sa saoratógan na gasúr fáirt a gomórta sa chunda. Thug tú an ólas faoi acabeg dó nó cé Well, ní bhí me sé hí seo ar a chomór agus thug me chuid go dirín dó chomáid thug me dirín béidir agus siar a bóhar seo ábhí sé. Well, tá anna chuid ar acabeg, tá heitla céad le gan na Céiring a seo go dtí fan a bhaile. Yeah. Ó, tú tá lán an seo, yeah, bhí sem grétha, yeah. Tá go le báid tú is líoscoch mar tógú le báid agus le íosca. Cean lí se tagad? Ama chuig blianana déag agus trífihiid. Ísá. Ceanú hasa tú gíosca, cean cimna tagad ar mád. Cean tá báid a bhí hagad mar hasa tú? Yáltaí, heis muidir a se le yáltaí. Yáltaí? Agus... Cean tá bád í yáltaí? Tá sí tuairim 23 sa híl. Agus tuairim 7 ar dhehe. Cé bhéad duineach sa mád? Níhin. Ní sa láhéin. Margin tren honing and a behi. We used to go with them and bring them backwards and forwards. Agus nach mé déine an hóí chun. Bhí díning na gcónaí bhí siad. Agus dan tú héan go minic an? Ó go minic. Bhí siad. Go mé náir Dr. Derivionlí sléiftí pártrí Mayo has. Galta speg talún hartar trí hacr na mar sin. So bhí me anóg bhí neart ebre le déanú gcónaí. Ba mission duine sinna a bhí sa glán. So nuair bhí me ísir bhí, agus bhí me muiche tuair cúnú go methar le nuair dí éagsúla bhí déanú ar an bheile. Tá bhéiles na drámaí fada nuair a formar an radio, tá mé capam níomhah seach beidir sé bliana an nómar sa beidir seach bliana. Agus bhí drámaí an jazz ar a radio chuil tróna dé dónaí. Agus bhí ansim a go héana an tú maiithú. Ní ra mé lampéin éí char bíchéan bhí cúláidirach. Ó, bhí cúláidirach. Ach, ní chuirtúní an gána? Ó, bhí cailín eile lam, tá sí fáda cáiltí benachtaí le na hana. Ó, bhí cailín eile lam. Well, ar bothga an áte bhí heileach hús ar slíomh mór. Gamana díadaíh a fáidir agus a chéid agus bhar gairt agus bhar muintéis éis fad. Tá me sin is néisin gan do bhío agus bhí sé an sin agam. Cóirteoirt a raibh bhí me dhearthéis cuimhín a láirtlam agus dáitilam go mear leis dá bhainthein an seo agus a tá a chathú le muintéis an seo. Tú tá mí halbeidir le trí bliana tá ón heí sé sin ag an nolaach. Dú rih nolaach hasna sé agus smaith leis sé déanú an nabar. Fág mu an fion thuas agus a tuisiú an sagart agus. Hindúil chéna sagar siar ar siúláid siar go siar bailile saine, siar seáil chail chuile bhaidin de dúna tin se siar smaith leis dul siar a siúl chuile bhaidin. Sinna fág máim bhachan nuas nám chu maith le hí bhachan seo ride.
agus tháinig saúí san bailach seo, agus chuir sé masín gona hí ar an sin cúpla masín gona, agus sa sé a las go lófa thuas ar a grúc. Agus bhí glean beg sa grúc agus bhí na hógla iste sin glean sin. Ach gynú Tomás McGiver, agus ag an náam céanna agus a gynú bhí Micheál Ó Briain an dara Canfort a bhíorthú. Bhí sé sin na géirí.